Surihini raingkore si raingkore hini asengkan BSc BA HS lapen HSLC asat lang kacepo ondon atuma phan karchomai kereng pon dongmuka karasinja English LP school along pang thek thek the atum document saikui kan sekang kedamtang citini 5 clear ni BJP asong along APHLC asong tum kacepo ondon apothak APHLC Plomi Constituency Committee atum pen therang kiamai kepa Hongberi Higher Secondary School along Happy Teachers Day come first annual Freshers Meet Katalon Pon. Karbenglong Prek Jam School along Khanbangani Katalon Pon. Kardom pini arin sama berta long peneli thare mano singti pini ke chengsia berta arjo panik tha. Chitini 5 pli arni jang et arong LP School along Kep Krehini lapen BA BAC kiun tang atuma phan karchomai kedeng pon hingchong club atum pen chepatir pi pon si pini jang et arong along loke charli ariso ejang atum angdeng piar satlang along kachipa ondun atuma phan karchomai ke padopon mai along hingchong club amai pu diliram terang mai kachipa pu pon si angdeng piar satlang kachipa ondun ariso ejang atum phan archopon bangso mai long alhisar po aman pen High Mountain Junior College along a principal Dilip Kumar Lekthi chitong don Chopha lui pen long dili terang social worker Hemari Tokpi Maipu Sarhaujan Bazar Committee Rup Singh Rong Pi Thanbang Rongasar lapen sorkari gambura pen lapen penang an ke theki ding atum chitong dun si mai adi pidun kijut si mai long kaduk kawi kachetong kido an atuma phan phungbong timung chunbang hingchong club alang lihin pen si kachoro pajir mi pon si mai mesen pen pachun pon hanjang lang sok pen camera person mang veteran Lapen Trison Lekthi report Karabedere News. Donmole pini adun thua birta dongmukak pen kilometer hini sose chot Rasinja English LP School along pang thek thek theatum ajo pora hod documents lapen kitab buhi he huikang sekang lap apothak pen kisung alam the Rasinja English LP School athan bang tum nang pacheni don Kedamtang citini 5 pli ajo pang thek thek thia tum classroom lapen office room atala arlong pen thengdak si pinang an documents ingsek phalang no tekang lopusi Rasinja English LP School athan bang deboram terang pen nang pacheni don an partap Teachers Day aphan chisik chedang nang para school along wang pen arnikang sam por phai isi apor nang palelo bonta Teachers Day ketalon pen kai ki aningkan ason thak thak ningkarong kachipi jikalesi kisung chetong nang pota Rasinja English LP School athan bang deboram terang pen nang thanang pachini don School aphan pamesen nang ji polotang te adungarai arong asor atum tame cherok tok wer nang ji puta thanbang pen thanpon Athe labang so school along loka charli osomar bangphu bangphe bangpharo isira krikithom osomar charli bom lasi kai keta school managing committee lapen adungarai arat atumta chelangdon nangji puta thanbang deboram terang pen nang pachini don dongmuka pen rangrong pi report Karabedere News Nili ke Ladakh Rasinja English LP School a headmaster iglo nilimen deboram terang ri baji si alom alama por birta chilong lo talata thenget apen room jota talata thenget office arlo kedo jitu material mokha buhi kagos file mokha voucher mokha case maintenance lai mokha ta sob sek lorlo phalang no lorlo talo nili tumang laso nili tumang sia ke sik sakda mangela lo endap teacher day lo pu phan pini pen ke chisi ke chedang nai pusi baji hini osomar pen parents lo nili baji sia por chewang poran make tada bangke tala theng elo buhi kaddo we file kaddo we ta hijik lorlo 2021 22 laso student attendance register insek pilorlo lai sita theglong lo lapen teacher attendance mokhata theglong lelang non mata lapen ni voucher do ni to SMC MDM laso voucher isia file kibibi do laso file bang 2015 to 2021 anili ki sik mek do hai laso pot bang non da theglong lela Lapen kedamtang citini 5 pli arni APHLC asong pen BJP asong long kache paogdun po aputhak Phulunia hawar APHLC committee atum pen pini pherang kya mai kangni Pini citini 5 pho ada por phai ke apon malom patumi kedamtang citini 5 pli arni APHLC asong atum BJP asong long che paogdun po aputhak pini APHLC
Fuluni awar komiti atum pen tarabasa patua klam lang perang ki amai ki padopon Fuluni pen Mirjeng Hans report KBD Daily News. Patumila APHLC along pen bang rock si dason kitu no bang kela ke alang itu ke hola MSc election aphang ban dalang itu na siksa gun tumna la pen te alang itu ke nili tuma song mani jali lati la alang itu yang si APHLC pen ke sikak kitu ji protate hola Ujit Kumar de la pen hola so yang pe Pawan Kumar Raya tumlong sialang tum hantak sari cirung nahi polo la dor singrong hang tang ho kupene horen sing be tuliram tumlong cirung dira hatak cirung sing me ima ni la sisi komiti tomata la bang trok abang pu tomangke nage pastik sakdun la pente kai kita parti yang bong koson tong naga pacar bu dunji mal so abijilok sege clear sitami pini la tumbangke bang trok abangke dam juilo la bang trok dam juit sitame tak ibidal sia songke hang ke nawa katha be ate Fuluni konsensi longke intang krin sido la pente la tumbang trok ke dam ason tak tapi ibidal si longke non ke bang kitame topik la mase rong group anta ibidal si bang koite abang puto mangse la silatum bang trok ke dam juya joy ke thang ke nawa katha be Pinicitini phai pho arni Dongmukak Phongberi Higher Secondary School along Teacher Day lapen first annual freshers meet ajaimek aliralon pen katalon pon Pinicitini phai pho ni ada por phai sirkep apor malom pen korkanthi awar ke parlu Phongberi awar Phongberi bisogoida pathua klam along Phongberi Higher Secondary atum Happy Teachers Day kam First annual freshers meet ajaimek aliralon pen katalon pon labang so ajaimek ada por phai sirkep pen pangcheng pon si Phongberi Higher Secondary School Principal Stephen Timung pen Jalin pon si aprang si Dr. Sarvapalli Radhakrishnan aphan asumbi an chikimu pon Laban apitu kadukawe athan bang kadoan atum pen puthot Teachers Day ahim Principal Ardeng pensi inghan pon Lapen Phongberi Higher Secondary School lokacharli asomar atum ahin pen school long than bang kedoan atum aphan man kedo karbi apoho pen archo pon puthot ajaimek ateng pen Phongberi Higher Secondary School along lokacharli asomar atum pen karbi kan barem rit nong jing di ke kan taklang pon anchota kalesi ason kilun ke kan kachepati hehuita padopon Labang so ajai mekalong school managing committee amaipu darsing rongpi alisar poaman pen chetong runsi lokacharli ahin anso se kapaphrang dun thek jiaphan lamthe jaipon anchota kalesi principal Stephen Timung pen chenglok than mangatum ahin pen chetame jumesen alamthe lokacharli osomar atumaphan api apo atumaphan ta than pajir midun lapen bangso katalan jai mek anekang sampor phai hinia pon malong exam jin mesen pen pachon pon News Text Report, KBD Daily News. Piniciti ni phai pho India angkang pi Dr. Sarvapalli Radhakrishnan amhang ke thek arni pacheton don si Karbianglong atok anu ki ongdung high school along positame thanbang arni made Teachers Day kata London. Piniciti ni phai pho arni Dr. Sarvapalli Radhakrishnan amhang Kachiki momate Teachers Day awar tin high school along Teachers Day katalon ason thak tekelang juna awar along ta Teachers Day alir alon ningkarong chipi pensi talondon nason tekelang juna Higher Secondary School rongkang toy High School New Life English School Fuluni Higher Secondary School along ta alir alon pen Teachers Day katalon mesen pen pachun pon lapen halapun nijang Karbianglong Waisong College along posrame thanbang arni lapen freshers meet ajai mek mesen pen pachun pon Dongmukak pen Moniram be Fuluni pen Mirjeng Hanse lapen Hamred pen Bidyaraming lang report KBD Daily News. Pinani kang sama bedabang lapan sekang ton poniglo langi bom tame KBD Daily News ahok peta birta kelong jiafan dome thakme kadong.